Iawn, noswaith dda iawn i chi gyd. Croeso cynnes i chi yma i sesiwn adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn hyn yma yn canolbwyntio ar hanes, a hynny ar lefel TGAU, ac yn cael ei gyflwyno gan Miss Nia Davies o Ysgol Gyfun Gymraeg Glan Taf. Ydyn ni'n ddiolchgar iawn i chi, Miss Davies, am eich amser hyn yma. Mi fydd y sesiwn yn para tua 45 munud, a mi fydd yr athrawes wrth gwrs yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb, yr adran Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau i ateb eich cwestiynau chi. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran cwestiwn ag ateb yn barod. Dwi wedi rhannu link yn gynharach. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw eich cyfeiriad e-bost, mi fyddwn ni wrth yn bodd yn gallu cadw mewn cysylltiad efo chi a danfon manylion unrhyw ddigwyddiadau pellach atoch chi. Gallwch glicio ar y dolen honno ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn yma. Mi fydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ag unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar y wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, Miss Davies, draw atoch chi. Lyfli, diolch yn fawr i chi. Felly, trosedd a chosb yw'r uned byddwn ni yn canolbwyntio arno hyn yma, a ffocws ar gwestiwn 6 a 7 yn y papur arholiad. So, os yn edrych ar y gyfnodau sy'n cael ei astudio o fewn trosedd a chosb, so cyfnod 1 sydd gyda ni'r unfed ganrif ar 15 a'r ail ganrif ar 15. Wedyn symud ymlaen i cyfnod 2, ddeunawfed ganrif ar 4 ganrif ar 15, a wedyn yr ugeinfed ganrif ar unfed ganrif ar 20. Felly allwch chi gael ystod y cwestiynau yn edrych ar y tri chyfnod sy'n gofyn yn amlwg gyda cwestiwn 7, mae rhaid i chi ddangos dealltwriaeth o'r dair gyfnod fan hyn wedyn. O fewn y papur ei hunan, mae fe'n awr a 15 munud, 7 cwestiwn, ac yn amlwg rhaid i chi ateb pob cwestiwn, does dim dewis o ran y cwestiynau. Os da ni edrych ar cwestiwn 6 i gychwyn arno te, os oes gyda chi rhyw fath o ddyfais eich ffôn symudol yn handi, ni'n drial os nag fi'n cael unrhyw fath o ymateb, newn ni symud ymlaen. Rhowch eich QR code, hofrwch eich mobile dros o fe ar eich camera, a dylsech chi cael wefan wedyn i Mentimeter. Os a fi wefan yna nawr i chi, ond dylsech bod chi'n gallu gweld y cwestiwn os na'i'r rhannu. So dylsech bod yna gwestiwn yn gofyn i chi. Eiliad iddo fe i lwytho. So beth yw ystyr arddocad? A'n gobeithio os bod chi wedi cael amser yna i gael y QR code. Os na, ewn ni nôl. Dyna ni. Os ydych chi angen y QR code, jyst am eiliad i weld os mae hwn yn gweithio yn y fideo. Ni ddim gwastraffu amser yna fe. A ni weld os ni'n cael unrhyw fath o ymateb wedyn. Oce, mae cwbl. Ystyr rhywbeth pan bod rhywbeth yn bwysig, ie, da iawn. Os na'n mynd am hynny, jyst ar y gofyn bod rhaid jyst yn llwytho i fyny wrth ni'n mynd ymlaen nawr. Gyda'r cwestiwn rhif 6, mae fe yn gofyn i chi i esbonio'r arddocad, rhyw fath o ddigwyddiad neu unigolyn o fewn y hanes o trosedd a chosb. Felly, cwestiwn fan hyn yn ddangosol pa mor arddocad o newidiadau mewn y gweddill tuag at gosbi yn ystod yr ugeinfed ganrif. Nawr fan hyn, mae rhaid i chi yn amlwg ddangos how significant, pa mor bwysig oedd rhywbeth, tuag at y gosbi newid, so y gweddau yma newid tuag at gosbi, sut oedd pobl eisiau newid y ffurfiau o gosbi yn yr ugeinfed ganrif. Mae rhaid i chi ddod i gasgliad hefyd y ba mor arddocad oedd rhywbeth. Felly, os ni'n gwneud hynny, mae rhaid i chi ystyried beth yn digwydd cyn a beth sydd wedyn digwydd yn sgil i hynny. Beth i fi'n wastad yn ategu i ddisgyblion yn dysgu'n Glan Taf yw 15 munud os ydych chi bod yn dreulio'r fath o cwestiwn yma. 3 ffactor manwl yn cael ei ystyried wedyn. Felly, ddim i ffocysu ar y cwestiwn yma, felly pa mor arddocad oedd newidiadau mewn y gwedd tuag at gosbi yn ystod y ugeinfed ganrif. Dyma'r cynllun marcio gyda chi.
A1, hynny yw'r ffocws ydy y gwybodaeth rydych chi'n ei cyflwyno yn ffocysu ar y cwestiwn yn benodol. A2 wedyn, beth oedd yn digwydd ar y pryd sy'n gwneud y newid yn arferol. So os yna rhywbeth wedi digwydd yn sgil sy'n wneud yn bwysig i ni astudio fan hyn. Mae yna canllawiau fan hyn, dylsech chi geisio rhoi amrywiaeth o resymau a esboniadau. Ceisiwch gynnwys manylion penodol, fel enwau, dyddiadau, digwyddiadau, datblygu'r a chynlyniad, bod yna effaith at rhywbeth. Esboniwch pam mae sut datblygodd y fath newidiadau herwydd y safle hanesydd dan sylw. Oedd yna rhywbeth pwysig o fewn cyd-destun sydd wedi digwydd, sydd wedi cael yr effaith neu sy'n arferol nawr. A cofiwch angen mynegu barn, so hynny yw'r dim jyst yn y casgliad diwedd eich gwaith chi, ond bod chi'n dod i ryw fath o gasgliad ar ddiwedd pob pwynt bys ni'n gweud disgyblion ni. Yn wedi pob ffactor i chi'n ceisio cyflwyno. A cofiwch cyd-destun Cymreig hefyd, chi yn cael eich farcio ar hynny, ar elfen yna. So os da ni edrych ar y gwestiwn yma, newidiadau tuag at agweddau cosbyn yr ugeinfed ganrif, os mae hwn yn gweithio eto ni driala gyda Mentimeter, parwch o phoeni os yw'n un berson bach sy'n allan yna. Ond yr agweddau yma sydd gyda ni fan hyn, na i gael ei angen yn ffôn i bod fi wedi gweld eich ymatebion chi hefyd. Ond dylse bod chi yn cael cwestiwn yn gofyn i chi beth yw'r newidiadau chi'n gweld fan hyn. Felly os na i gael hwn fyny hefyd. A dyma rhai ffactorau fe allwch chi ei drafod. Ni weld os mae gyda ni ymateb, mae fe yn gweithio, ni jyst yn gwirio. Llai cas erbyn hyn, ie, da iawn. Falle yn llai greulon yn y ffordd o'n nhw'n yn ymateb i gosbi a'r trosedden yn cael ei wneud. Elizabeth Fry, fi mae'n diwygio falle mae hwnna bod i ddweud. Carchardai, ie. Mae hi'n enghraifft yna o sut nath y newid a'r shift a dechrau i'r agwedd o fewn garcharadau yn benodol fyna a'r ffurf oedd pobl yn cael eu trin. Felly, o edrych ar y llun yma nawr, chi'n gallu gweld bod yna elfen gymunedol, so gwasanaeth gymunedol, borstal fan hyn, ble cyn hynny, fel oedd nath rhywun ymateb bod yna newid yn y ffordd, bod yna llai cas, fel chi'n gweud llai llym. Oedd blant yn amlwg cael eu trin yr un peth o oedolion cyn hyn, hefyd. Felly ie, mae yna newid amlwg, y gosbeithaf yna hefyd, trawsgludo. Felly mae rhain o'n pethau allwch chi drafod. Gyda'r cwestiwn yma, pethau i edrych mas yn ei chwilio fewn y cwestiwn, yn amlwg arferol. So ffocws ar y cwestiwn newidiadau wedi arwain at welliant, newid o un cyfnod i'r nesaf. Y newidiadau, so newid agwedd, agweddau tuag at. So beth oedd agwedd pobl fel cyn ac ar ôl. Gosbi'n amlwg yw'r agweddau tuag at. Gosbi dyna'r ffocws, a wedyn ffocws o ran y cyfnod sy'n cael ei ofyn o fewn y cwestiwn. Dyma cwpl o bethau fan hyn, yna i rhannu hwn, os i'n symud hwn, fel bod chi'n gallu gweld beth sy'n yn iawn fan hyn. Bach yn llai. So beth sydd gyda chi fan hyn yw'r cyn yr ugeinfed ganrif. Felly, yn amlwg, ni'n mynd nawr yn llai llym yn y ffordd o'n ni'n cosbi'n yr ugeinfed ganrif, ond mae rhaid i chi roi trosolwg o'r cyd-destun beth yn digwydd yn gynt mwyn i sicrhau bod yna ddealltwriaeth o arddocad yna trwy gydol. Felly, os byddwn ni'n edrych ar hynny, byddwn ni yn dechrau'r ateb wrth ddweud bod yna lawr o newid tuag at y gweddau gosbi, rhai newidiadau arddocol. Enghraifft o hyn byddai'r newidiadau y gosbeithaf 225 o droseddau'n derbyn y gosbeithaf yn y cyn yr ugeinfed ganrif. Pobl yn cytuno gyda hyn oherwydd nhw'n mesur y gosb yn erbyn
y drosedd, so pan mor ddifrifol oedd y drosedd, dyna beth o'n nhw'n meddwl dylai'r gosb gael ei fesur yn erbyn. So eisiau cosbi pobl yn ffurf mwy eithafol, er mwyn sicrhau nad oedd pobl yn troseddu eto. Nawr, os ych chi'n mynd lawr y sgrin fan, chi'n gallu gweld bod na newidiadau, allwch chi weld reit lawr y newidiadau yn ystod y cyfnod, bod na gwrthwynebiad i'r gosb eithaf. Mae pobl yn ystyried hon yn gosb greulon, cafodd ei ddymyn 1965. Felly mae'r agwedd yma'n ardd o cael, mae'n newid tuag at yr agwedd. Oherwydd camgymeriadau sydd wedi digwydd hefyd, allwch chi sôn am Timothy Evans fel petai, a sut mae pobl wedi cael i gamgosbi oherwydd y gosb eithaf. Oedd e ddim yn arf ataliol chwaith, ni ddylai'r wladwriaeth gymryd bywyd rhywun. Disodlwyd yn y drefn o grogi am lofruddiaeth gan garchar am oes. Felly mae yna newid yn agwedd yna. Mae'r ffordd mae pobl yn ymateb i'r gosb eithaf, maen nhw ddim yn meddwl bod yn rhywbeth sy'n foesol gywir rhagor i wneud. Felly mae hwnna'n newid ardd y cael. Yn yr un modd, allwch chi sôn am fel nes i sôn am y borsel yn cael ei ffurfio. Felly y ffordd oedd plant yn cael ei gosbi, mae hwnna'n ffurf ardd o cael hefyd, mwyn gweld y newid mewn agwedd. So bod yna newid sylweddol yn y ffordd mae carcharorion ifanc yn cael ei drin. Allwch chi'n gwneud gysylltiad yma i Gymru, oedd edrych ar Pen y Bont, y borsol cyntaf cael ei greu fan hyn yn Pen y Bont. Y deddf plant hefyd, felly bod yna gofal nawr. Chi'n methu jyst i drin nhw fel oedolion, bod yna wahaniaeth rhwngthyn nhw. A hefyd ganolfannau profiniaeth, so y dedfryd byr yma, garchadau i'r ifanc ar gyfer dedfryd hirach wedyn amlwg, ond y bwrdd oedd ei talu sylw personol iddyn nhw a mynd â nhw ar ymgylchau gwair oedden nhw yn ddod, so mynd â nhw newid yr amgylchfed oedden nhw. Yn yr un agwedd, yn y trydydd ffactor i hwn, bys ni'n sôn am yn y cwestiwn, bysa'r pwrpas o gosbi, beth oedd pwrpas ohono fe? So fel nes i sôn, pa mor wael oedd y gosb oedd yn cael ei dreiddo beth oedd y drosedd yn y lle cyntaf. Ond nawr ni'n gweld bod yna newid mwy ardd o cael, achos chi'n gweld bod yna y nod i wella carcharion. Cyflwyno dewisiadau yn lle mynd i'r carchan yn rhannol, mwyn ata troseddwyr rhag ymuno'r system, i gwneud gyrfa bod yn droseddwr, yn fwy ddiweddar wedyn, mae lleihau poblogaeth yn y carchardau. 1977 mae profiniaeth yn cael ei gwneud yn 1967, sori. Wedyn chi'n gweld gwasanaethau gymunedol yn cael ei ffurfio. Y bwriad wedyn i gadw troseddwyr allan o'r carchardau, sori. Ond heb adael iddyn nhw beidio chael eu cosbi am eu troseddau, ond hefyd i wella carcharion. Nid o reidrwydd i gosbi nhw ac fel mae'r gosb eithaf i ddod i ddiwedd eu bywyd nhw, ond i wella'r ffordd mae ymddygiad nhw fewn y gymdeithas sy'n siŵr bod e ddim yn digwydd eto. Felly, o ran y cwestiwn yma, eich ffocws chi wedyn yn amlwg, mae'r bocs coch yn dweud cofiwch ysgrifennu casgliad, ydy hyn yn dangos newid ar y cael tuag at agwedd y gosbi. Nawr, chi'n mynd i wneud hwnna ar y diwedd, ond mae angen i chi drafod ardd y cad yna trwy gydol. Felly, ar ôl pob ffactor yma sydd gyda fi'n y lliwiau yma, bysen ni'n cyfeir yn ôl y cwestiwn ac yn mesur hynny, a oedd hynny'n ardd y cael pam ni'n gweld y newid, pam oedd y cosb eithaf, yr newid yma'n agwedd yn un ardd y cael, pam oedd y carcharion y ffordd ni'n cael ei trin y rai ifanc yn ardd y cael, ac eto y pwrpas o gosbi, pam oedd yr agwedd yna o beth yn gwmws oedd y pwrpas yn newid wedyn i ni. Cwestiwn arall allwch chi wneud hwn fel ymarfer, os ych chi am, pam oedd ffurfio'r heddlu Metropolitan 1829 yn ardd o cael. Nawr, yn yr achos yma, rwy wedi ffurfio fel, beth oedd Plismona fel cyn yr heddlu Metropolitan. Felly mae rhaid i chi edrych ar agwedd o beth oedd yn cael ei wneud, pa fath o newidiadau cafodd i ddechrau i greu. Ni'n edrych ar y heddlu oedd mwy preifat, ceid o'r Bow Street. Byddwn ni yn sôn ychydig fan hyn nawr bod yn ardd o cael bod John a Henry Fielding yn ceisio creu y newid yma, newid ardd o cael, oherwydd systemau ddim yn ei lle. Wedyn bod yna wrthwynebiad i sefydlu heddlu, bod pobl yn cymryd
perchnogaeth o hynny hunain yn y gymdeithas, bod nhw ddim yn hapus bod hwn ddim falle o reidrwydd yn rhywbeth sy'n hir dymor yn cael ei gynllunio. Wedyn, byswn ni'n edrych ar yn amlwg Robert Peel, a'r newidiadau nath o ddod mewn i, a'r nodweddion o'r heddlu newydd yma, a bod yna fwy o gynrychiolaeth gyda chi. Allwch chi wedyn hefyd sicrhau bod hwn yn cael ei drafod o'r sail Merthyr. Allwch chi ddod mewn yn y ardal China, bod hwnna ddim yn cael ei plismona. Eto'r ardal oedd yn troseddu ar y fwyaf oedd China, a bod e allan o reolaeth. Mae'r heddlu newydd yma'n sicrhau bod lleoliadau fel Merthyr, fel China, yn cael ei blismona am y tro cyntaf, ac i weld y dirywiad yna yn troseddu. Felly mae hwnna'n newid arddocâl y ffordd o ffurfio'r heddlu metropolitan yma, falle yn sgil wedyn yn gweld y shift yna yn y ffordd mae cymdeithasau eraill yn cael ei gofalu amdanynt. Beth daeth allan o fe wedyn yw'r ffocws y trwy-gydol yn amlwg, ond eich bod chi yn trafod felly deddf heddlu metropolitan 1939, twf y heddlu metropolitan, effaith ar Ferthyr eto fel nes i weid, a oedd yna effaith, sgil effaith i'r bethau yma yn ardaloedd penodol, a oedd bobl nawr, oedd yna dirywiad i fath o droseddu. Mae'na gwestiwn arall fan hyn, falle enghreifftiol hefyd, beth ti'n rhoi at ei gilydd i chi weld y strwythur yn fwy clir. Gyda hyn, esbonio, mae hwn yn ffocysu ar Gymru'r cwestiwn yma, felly mae yna siawns allwch chi cael gwestiwn sy'n gyda ffocws ar Gymru. Mae cwestiwn 4 disgrifio hefyd, mae un ohonyn nhw wastad ar Gymru hefyd. Dyna ni nôl at dreina yn y man. Esboniwch pam roedd twf trefi diwydiannol fel Merthyr Tydfil yn arddocâl wrth achosi cynnydd mewn troseddau ym mlynedd cynnar yn 14th ganrif ar 15. Felly, y twf y trefi yma, diwydiannol yn Ferthyr, pam oedd yn arddocâl wrth achosi cynnydd mewn troseddu, pam oedd mwy o bobl wedi dod, pam oedd yna arddocâl i'r faint o droseddu oedd yn cael i wneud. Os chi'n gweld y camau sy'n cael ei ysgrifennu mewn, cam 1, rhowch nifer o resymau i gefnogi'r farn fod y ffactor yn nodyn yn y cwestiwn yn bwysig ac yn arddocâl. Felly pam bod hyn yn arddocâl i ni o fewn y cwestiwn. Dylech gynnwys manylion ffeithiol penodol i gefnogi eich barn chi. Os ni'n edrych ar hynny te, arweinodd y chwylddiwydiannol ddatblygiad ffatrïoedd a thwf y trefi oedd yn wedi ei leoli ynddynt, tyfodd poblogaeth Merthyr yn ddramatig. So ni'n gweld fan hyn ystadegau, mae'r person yma'n amlwg nawr gyda'i gwybodaeth hanesyddol mwyn rhoi cyd-destun iddo fe. Faint o bobl, beth oedd y twf trefi diwydiannol, a oedd e wir yn arddocâl neu beidio i droseddu neu, a oedd yna rhywbeth allan ffactor iddo fe. I fwy na 46,000 erbyn 1851. Gan ei gwneud y dref diwydiannol fwyaf yng Nghymru. Roedd twf trefi yn brif achos twf mewn troseddau mewn llawer o drefi, felly mae hwnna hefyd yn rhoi rhyw fath o gefnogaeth i'r gwestiwn yna, bod twf trefi wedi bod yn bwysig iawn, ffactor sy'n wedi arwain at y troseddau yma'n gynyddu. Arwyniodd y galw am weithwyr adeiladau niferoedd mawr o dai, roedd rhan fwyaf ohonyn nhw adeiladu heb reoliad cynllunio nac ystyried iechyd cyhoeddus. Felly y tlodi yma ydy hwn di arwain wedi oherwydd sgil twf trefi diwydiannol yn cynyddu. Mae yna rhyw fath o effaith domino fel petai fyna, oherwydd y poblogaeth yn cynyddu, gorboblogi wedyn, yn troi tlodi does dim digon o le iddyn nhw. Sgil hynny wedyn, mae nid oes yna gyfraniad dŵr glan, nac unrhyw system garffosiaeth wedi cael ei sefydlu. Mae'r tai gyd wedi cael ei gwasgu'n dyn at ei gilydd hefyd. Gweithygodd y modau byw yn gyflym a chynnyniad hyn oedd achosion rheolaeth glyfydau a datblygiad ardaloedd slym fel yr rhein i'n ardaloedd China. Oedd y modau byw a thai gwael yn ffactor arddocâl, wrth achosi cynnydd sydyn mewn troseddau yn Merthyr, oherwydd y trodi yn annog pobl i droi at troseddau mewn goroesi. Felly, mae yna ffocws yna ar arddocâl ar diwedd y ffactor. Chi'n gallu gweld roedd y modau byw a thai gwael yn ffactorau arddocâl. Felly mae'n rhoi pwrpas, mae'n rhoi cyd-destun iddo fe. Mae'n rhaid i chi gefnogi'r hyn sydd fewn eich cyd-destun hanesyddol a oedd yn arddocâl neu beidio.
Cam 2 wedyn, gwnewch yn siŵr eich bod yn cynnig barn resymedig ar raddfa pwysigrwydd. Arddangol, rhaid i chi gyfeirio at y cyd-destun Cymreig. Wel, chi wedi gwneud hynna yn gyntaf hefyd yn ganiataol yn y cwestiwn yma, gan bod â ffocws o Gymru yn y cwestiwn, felly mae rhaid i chi roi sylw iddo fe. A chynnwys enghreifftiau penodol sy'n berthnas i Gymru. Ac oedd ardlodi ac effeithiol droseddau, oedd gostwng y rheolau'r cyflogau. Roedd yn rhan fwyaf o gweithwyr y Merthyr yn cael eu cyflogi yn gweithfeydd haearn, yn pellau haearn meddwl a pellau glo. Byddai'n cael eu talu bob mis ac oedd yn derbyn rhan o'i cyflog mewn arian tryc. Felly, y system tryc ni'n gweld fan hyn nawr, mae fe'n rhoi yn cyd-destun yr ardal. Os yna ni'n lawr i'r gwaelod fan hyn, o ganlyniad, roedd protestiadau yn fwy cyffredin wrth i bobl gwyno ar y strydoedd am brysiau bwyd uchel, toriadau cyflogau ac amodau byw gwael. Cynnwys hyn yn aml oedd trais pan fydd ymwysodiadau ar y siopau gan bod pobl oedd yn dwyn nwyddau. Nid oedd heddlu ac oherwydd nid oedd modd cadw golwg a droseddau byddai llawer sefyr yn osgoi cosb. Arwyniodd hyn at gyfleoedd mewn trefi diwydiannol fel Merthyr, Abertawe a Chaerdydd brofi cynnydd mewn troseddau. Allach chi wedi gwella hwnna hefyd wrth roi'r gair arddocaol yn eich ateb chi hyd yn oed i wthio hwnna bod yna ffocws benodol. Oherwydd yr amodau yma, oedd na ddim heddlu fel ni wedi gweld yn y cwestiwn gynt. Maen nhw'n osgoi cos, felly maen nhw'n gwybod does dim byd yn mynd i ddigwydd ta beth. Felly mae yna gynnydd yn troseddau eto. Y casgliad wedyn, os chi'n gweld fan hyn, gan fod trefi diwydiannol hyn wedi ehangu mor gyflym, nid o'r system etifeddig o gynnal cyfraith a threfn drwy ddefnyddio y nadon heddwch. Dyna'r system heddlu oedd gyda ni, os chi'n cofio'n iawn. A chwn symud plwyf yn gallu delio'r cynnydd mewn lefelau troseddu. Mae diffyg heddlu cyfundrefol ac effeithiol yn esbonio'r cynnydd sydyn mewn troseddau mewn trefi Merthyr. Mae y ffocws wedyn ar China. Dim ond grŵp byddai'n cwstmer newydd yn mynd i China rhag ofni trigolion ymosod arnyn nhw. Oedd y heddlu hunan yn ofyn ohonyn nhw. Oedd gan China ei hisfyd troseddol ei hun, yn cael ei reoli gan ymerodwyr neu'r ymerodres yr emperor, yn gweld fel ymerodraeth ei hunan. Ac ni allai'r heddlu reoli'r ymerodraeth droseddu hon tan ddiweddarach o lawer yn y ganrif, oherwydd datblygiad o fewn system heddlu hefyd. Datblygiad diwydiannol a greodd amgylchfyd ar gyfer datblygiad troseddu a darparu mwy o gyfleoedd ar gyfer troseddu fan hyn. Felly, mi oedd y twf trefi diwydiannol yn arddocaol wrth achosi cynnydd mewn troseddau. Felly, mae yna ffocws ar y cynnwys fan hyn, bys ni'n wedi gwthio'r ymateb yma i'r bandiau uwch yna, bys ni moyn gweld mwy o'r gair arddocaol trwy gydol y ffactorau yna, y tri paragraff fel petai. Mae yna gwestiwn ar diwedd fyna, esboniwch pam roedd diwydiannau cyfle mewn trefi fel Merthyr Tydfil yn arddocaol, yn oblygu plismona yn ystod bedwaredd ganrif 15. Tebyg iawn i'r cwestiwn nes i gyflwyno i chi yn gynt ar plismona, ond mae yna ffocws ar Merthyr fyna. A croeso i chi i ymdrin â hynny hefyd wrth i chi adolygu yn bellach i'r amser. Os ni'n dechrau cwestiwn 7 o drosodd a chosb, mae cwestiwn 7 fan hyn yn cwestiwn traethawd, bys ni'n dweud fan hyn, okay? Ateb dwy ochrog sy'n angen yn uniongyrchol ar hanes Cymru hefyd, okay? Mae rhaid i chi edrych ar dros 3 chyfnod hanesyddol a gyda esiamplau Cymreig. Nawr, bys ni'n rhoi 25 munud o leia 25 munud i chi ateb hwn. Mae rai pobl yn hoffi dechrau gyda hyn, fel bod nhw'n gwybod bod gyda nhw'r ceisio cael yr 20 marc na yn y banc cyn cychwyn, felly bod nhw'n gwybod bod nhw wedi rhoi digon amser iddo fe. A mae fe'n strategaeth eitha neis, ond wedyn mae rai pobl yn hoffi cynhesu fyny fel petai wrth dechrau. Ond os ych chi'n meddwl bod amseru falle'n broblem i chi, bys ni yn argymell bod chi'n dechrau gyda'r cwestiynau mawr yma. Chi yn cael 4 marc hefyd am eich sillafu at y nodi a sgiliau gramadeg, felly 4 marc ychwanegol fyna. Nawr, am y gwestiwn yma,
byddai ffocysu ar cwestiwn carchardai fan hyn. Okay? I ba raddau mae'n bosib dweud mae defnydd carchardai oedd y prif ddull o gosbi dros amser. So, trafod ffocysu dulliau cosbi yw hyn. Yn eich ateb chi, dylsech chi bod yn gwneud y canlynol. Dangos sut mae'r carchar oedd y prif achos. Chi'n pwyso a mesur popeth yn erbyn carchardai. A oedd yr achos yma ddull o gosbi dros y 3 chyfnod hanesyddol. Trafod pwysigrwydd mathau i'r gosbi dros 3 chyfnod hanesyddol a cyfeirio'n uniongyrchol at hanes Cymru. Mae angen i chi drafod yn gronolegol. Does dim pwrpas i chi mynd o gyfnod 3 i gyfnod 2 i gyfnod 1. Mae chi'n cael eich marcio i lawr am wneud hynny. Felly mae rhaid chi dangos bod yna dealltwriaeth gronolegol gyda chi hefyd. Mae rhaid trafod 3 chyfnod. Rhaid i chi gynnwys enghreifftiau Gymru. Cadw ffocws ar y cwestiwn, pwyso a mesur trwy gydol, a casglau sy'n dangos eich barn chi hefyd ar ddiwedd. Nawr, fan hyn, chi'n gweld y bandiau. Okay? Nawr, yn anffodus, os ych chi ond yn edrych ar 2 gyfnod, chi'n stac ar bandau. Chi'n methu mynd yn uwch na hynny. So, yn dangos peth gwybodaeth a dealltwriaeth y fater allweddol y cwestiwn yw A1 fyna, wedyn A2, so 2 marc torri A1 yw'r fwyaf. A wedyn 4 marc yw'r fwyaf yn dadansoddi sylfaenol gan ystyried yr un pryd amrywiadau yw y maint y llwyddiant. Hynny yw, chi heb mesur y 3 chyfnod gyfan gwbl, chi ond i edrych, chi heb edrych ar amrywiad o'r maint ohono fe. Chi heb edrych ar llwyddiant dros 3 chyfnod hanesyddol. Felly chi methu cael y pictiwr llawn. Os ych chi heb drafod enghreifftiau o Gymru ym mhob cyfnod, chi hefyd yn styc ar bandau. Mae rhaid pwyslais ar enghreifftiau o Gymru, mae rhaid edrych arno fe ar pob cyfnod. Felly sicrhewch, pan bys ni'n mynd ati i gynllunio'r cwestiwn yma, wrth edrych ar y 3 chyfnod hanesyddol, bys ni'n ystyried bod na, fi'n hoffi gweithio ar table, felly bys gyda fi 3 chyfnod, beth oedd y cosbau yn y 3 chyfnod yma? Fi'n gwybod taw cosbau neu atal yw'r uned yma, allan o'r 3 chyfnod. A wedyn, yn pob cyfnod, ni'n ystyried fan hyn, bys gyda fi enghreifftiau o Gymru, o leia 2, jyst i gefnogi wrth i mi adolygu. Felly bod chi'n gwybod wedyn bod gyda chi amrywiaeth o gyfnodau enghreifftiau i bob gyfnod. Os nawn ni'n cyntaf fan hyn, newn ni yr un olau yw hyn o ran y Mentimeters yma a'r QR codes. So i ba raddau mae'n bosib dweud mae defnyddio carchardai y prif ddull o gosbi dros amser. Mae dulliau o gosbi yn y cyfnod 1, felly oes y tuduriaid ni'n edrych yma, okay? Beth oedd y dulliau o gosbi? A oes na enghraifft o Gymru gyda chi? Falle bod hwn yn rhoi chi'r spot ychydig fan hyn, os oes gyda chi'ch nodiadau chi o'ch blaenau chi, allwch chi roi hynny mewn i'r QR code fyna, a na i drial gweld beth yw'ch ymatebion chi wedyn ar hyn. So na i roi ryw munud bach i wneud hwn, 2 munud falle, gan i fod yn gofyn ychydig mwy ohonoch chi fan hyn. Dewch i weld beth sydd gyda ni.
Cwpl o matebion. Heresi a brad, byddwn ni'n licio i bod hwnna'n yr un i ddweud. Falle bach rhywun falle ddi brwdfrydig yn tipo fyna. Rowland Lee, da iawn yn cael ei gyhuddo fyna fod yn protestant o dan Mari'r cyntaf. Crobi, chwipio, lyflu. Felly, enghreifftiau yna o gosbi yn cyfnod Tuduriaid. A hefyd i weld enghraifft o Gymru fyna hefyd gyda y ffordd o Rowland Lee wedi cael ei gosbi am fod yn Protestant nes yr oes Tuduriaid. Felly, gyda hyn, dyma sut byswn ni'n bersonol fel nes i weid yn ei gynllunio fe. Felly, dulliau o gosbi, enghreifftiau o Gymru fyna wedyn wrth i fi edrych ar cyfnod un. Byswn ni ddim yn poeni gymaint am y ffactor y cwestiwn wrth i fi gynllunio y reidrwydd i gychwyn, wrth i chi adolygu dys fi weid. Okay? Mae hwn yn rhywbeth eitha generic allwch chi ddefnyddio am bob fath o gwestiwn. Natur ac agwedd, okay, allwch chi wneud hwnna hefyd. A hefyd sydd yn atal troseddau. Felly, am y natur pan mor bobl, yr un cyntaf, allwch chi wneud hwnna. Y cosbi hefyd, allwch chi wneud hwnna. A wedyn, allwch chi wneud am yr un peth am sut nhw'n atal. Felly, fan hyn, byswn ni yn unan yn wneud dillio gosbi enghreifftiau o Gymru specific. Nawr, gyda'r ffactorau o fan y cwestiwn, mae rhaid chi ddod o fan ôl i carchardai oedd y prif ddull. Felly, chi'n pwyso mesur nôl pob cyfnod a'i carchardai yn gyfnod un. Wel, dim o reidrwydd, byswn ni'n dweud. Felly, chi'n dod i gaslaw yn y diwedd hynny. Beth oedd y fath o gosbi oedd yn cael i ddefnyddio. Gyda'r Mentimeter ran heresi a brad, falle bod yna cymletho fyna, achos heresi a brad falle yw'r natur, yw'r fath o drosedd. Wedyn y gosb yn amlwg bysau wedi bod yna i Rowland Lee, bysau wedi bod yn llosgi'n gyhoeddus fyna. Mae'r enghraifft yn iawn, ond jyst bod chi falle yn glir fyna ar y ffocws cwestiwn. Cyfnod 2 wedyn, y carchardau'n dod mewn fan hyn, ond byddwch chi'n sôn am ffactorau fel trawsgludo hefyd, a oedd yna ffactorau eraill, a oedd yn cael ei ddefnyddio, oedd yn fwy o ddull o gosbi na'r carchardau, wedyn pwyso mesur y diwedd, A'r un beth yn cyfnod 3. A'i carchardau oedd yr un fwyaf, neu a oedd yna fwy o strategaethau o ddulliau o gosbi wedi cael ei greu. Ond mae rhaid i chi edrych ar y 3 cyfnod. Os chi ond yn stopo'r 2, chi'n methu mynd yn fwy na fan 2 fyna. Mae'r cwestiwn yma ei hunan un newydd yw hwn i baraddau fydd defnydd o'r heddlu yn brif ddull ymladd troseddau dros amser. Yr un fath o beth yw hwn mewn ar atal, so cosbau oedd carchardau. Gyda hwn, chi'n pwyso mesur heddlu, efo hwn oedd y prif ddull o ymladd troseddau dros amser. Mae rhaid i chi datblygu at y 2 ochr yma mae'n gweud, rhaid gytbwys. Dechrau drwy drafod y ffactor allweddol yn y cwestiwn. Mae rhaid i chi sôn am y ffactor o fewn y cwestiwn yn gyntaf, fel bod yr arolwr yn gwybod bod chi'n gwybod y ffocws, a bod hwnna wedyn yn cael ei bwyso mesur trwy gydol eich ateb chi. Mae rhaid i chi bwysleisio'r ffactorau perthnasol eraill sy'n gwneud synwyr o fewn y cyd-destun. Gwnewch yn siŵr eich bod chi eich ateb chi'n trafod 3 chyfnod, fel fi wedi gweud, a rhaid i chi gynnwys nifer o gyfeiriadau penodol yn cyd-destun Cymreig. A mynegu barn. Os ni'n edrych ar y enghraifft yma, nawr, gyda hyn, byswn ni a ffordd o adolygu, os chi'n mynd trwy eich unedau chi, newch yn siŵr bod chi, falle bod rachddawus chi yn eich ysgol, chi'n mynd hwn yn bardd i chi, ta beth, ond wrth adolygu bod chi'n uwcholeuon lliw gwahanol neu bod chi'n rhoi cennin Pedr falle, ar bwys y ffactorau o Gymru, fe bod chi'n gwybod, mae rhaid i fi roi hwnna mewn i'r atebion yma, achos mae yna ffocws glir ar Gymru hunain. Gyda'r cwestiwn yma hefyd, yn amlwg chi yn cael eich fforgio'r pwyso mesur, a pwyso mesur y cwestiwn, felly na 2 beth byswn ni'n edrych mas wrth ni edrych ar y enghraifft yma. Gyda'r cwestiwn, mas jyst mynd nôl i'n sleid, y defnydd o'r heddlu yw'r un ni'n pwyso mesur yn yr sgil yma. So, a'r heddlu oedd y brif ddull o ymladd troseddu.
Yn syth bin, ni'n disgwyl gweld dy ffocws ar y heddlu. Mae rhaid i chi gyflwyno fe. So cyflwynwch y pwnc fydd yn cael ddadansoddi a'i drafod yn yr ateb. Ni ddefnyddio dull ffurfiol o blismona hyd at flynyddoedd cynnar. Nawr chi'n gwybod yn union sydd, mae'r person yma i reidrwydd yn pwyso mesur y ffactor yn y cwestiwn. Dwi ddim yn cael ei ddefnyddio, dyw'r heddlu heb cael ei ddefnyddio, felly mae fe methu bod yn brif ffactor trwy gydol y 3 chyfnod hanesyddol. Ni ddefnyddio dull ffurfiol o blismona hyd at flynyddoedd cynnar y bedwerydd ganrif ar 15. Felly, disgwyl gweld hwn falle'n fwy yn yr ail gyfnod o astudiaeth fan hyn. Pan ddatblygwyd y heddlu metropolitan. Nid ymledodd ar draws y wlad i gyd tan ail hanner y ganrif honno. Felly chi'n gwybod fyna bod yna ffactorau eraill yn mynd i gael ei drafod. Cyn hyn, roedd y dulliau a ddefnyddir i ymlaen troseddau'n dibynnu ar y gymuned yn ei blismonau eu hunan drwy weithredo swyddogion y gyfraith na fyddai'n cael ei dalu. Felly, reit ar y cychwyn fyna, mae yna ffocws glir ar y ffactor o fewn y cwestiwn, a hefyd maen nhw wedi dod mewn ar ffactorau eraill allan nhw bwyso mesur yn erbyn y ffactor yn y cwestiwn. Mae mlaen i cam 2 wedyn, trafodwch y ffactor allweddol a nodir yn y cwestiwn, dylem wneud ac un cyfnod. Mae fel nes i ddweithio chi, mae rhaid bod e'n gronolegol. Mae rwy'n disgwyl i weld hwn mewn ffurf gronolegol, felly ni'n cychwyn gyda'n amlwg cyfnod 1, cyfnod tuduriaid a stiwardiaid. Rhowch ddylio ffeithiol penodol gan gofio y gysylltiad hyn oedd yn digwydd yng Nghymru. Yn yr adran yma, dylse bod yna tuduriaid a stiwardiaid yw'r cyfnod, bod yna ffocws clir ar y ffactor y heddi bod yna pwyso mesur yn cael ei wneud, a wedyn bod yna enghraifft o Gymru. Nes o'r cyfnod tuduriaid a stiwardiaid oedd plismona cymunedol gan ddefnyddio dulliau fel gwedd ac ymlid yn barhaol i gael defnydd ond daeth yn adon heddwch, cwnsbel a gwylir yn fwy pwysig fel prif orfodwyr y gyfraith. Cymunededd 1536, system gyfreithiol Lloegr i Gymru, yn fuan iawn â llawer aelodau bonedd Cymreig fel Sir Edward Salling, felly enghraifft o Gymru yn cael ei uwcholeuo fan hyn, a Sir Gwanwyn i ddal swyddi pwysig yn adar heddwch a roedd yn un fwy o statws cymdeithasol. Gallai'r yn adar heddwch anfon pobl i gael ei phlangallu, ei sbipio, ei cosbi, ond ar ben hynny oedd ganddi lawr y swyddi eraill fel trwyddedau tarfarnau. Daeth swydd yn adar heddwch yn fechus iawn, oedd y cwnsbel yn rhan amser ac yn yn cael ei talu. Yn y rhaid yn wneud ei swyddi hunan yn ogystal â gwaith cwnsbel. Ar lefel isaf, roedd y gwyliwr yn cael ei talu i patrol ysydraeth, ond roedd yn aml yn anaddas ar gyfer swydd ac roedd yn effeithiol iawn. Felly, nid oedd y syniad o heddlu cyfundrefol, cyfyngedig a proffesiynol yn bod yn cyn blynyddoedd cynnar, y bedwerydd ganrif ar 15, y disgwyliadau cyffredinol ar hyn oedd yn cael ei dderbyn oedd byddai cymdeithas yn ei plismonau ei hun. Felly, mae hwnna ei hunan wedi pwyso mesur o'r cwestiwn, nid oedd yna heddlu yn cael ei gynnal o fewn cymdeithasau. Yr unig fath o plismona oedd y cyhoedd ei hun yn plismona ar ardal neu'r gymdeithas. Felly mae hwnna'n yn cyfeirio at y ffactor yn y cwestiwn ei hunan. Yr cam 3, bys ni'n disgwyl gweld datblygiad ddadl byddwn ni'n gweud fan hyn, gwrs gyferbyniol, dylem wneud â chyfnod gwahanol, felly ni'n edrych nawr ar cyfnod achwil diwydiannol. Gwnewch gwsylliadau a chyfnodau eraill i ddangos gwelliannau, newidiadau neu ddiffyg gwelliannau, neu newidiadau sydd wedi digwydd. Yn amlwg, wedyn ni'n gweld bod yna cysylltiadau a Chymru unwaith eto. Achos y chwilio diwydiannol a ddechreuodd 19 ganrif at gynnwys sydyn mewn poblogaeth, felly beth ni'n gweld fan hyn yw y problemau fewn gymdeithas sydd wedi arwain at heddlu'n cael ei ddefnyddio mwyn ymladd yn erbyn troseddau. O ganlyniad, yn y trefi hyn oedd yn ehangu, roedd yn adar heddwch, y cwnsbel a'r gwyliwr yn brwydo i ddelio ar y lefelau troseddau cynyddol, oedd allan o reolaeth nhw'n methu wneud ei gyd. O ganlyniad, dechreuodd ambell unigolyn plismona ac arbrofi drwy gyflwyno
heddluon preifat. Felly dyma be chi'n gweld y ffactor yn y cwestiwn nawr yn cael ei bwyso mesur am y tro cyntaf fel petai. Yn 1750 yn Llundain, sefydlodd Henry Fielding gaeaf Bow Street, roedd yn cael ei talu yn gweithio'n amser llawn ac yn ddiweddarach yn cael ei hyfforddi ac yn eithaf effeithiol. Mi wnaeth yn lleihau y cyfraddau troseddau, felly mae pwyso mesur yn digwydd fan hyn nawr, o fewn y cwestiwn, a'r heddlu oedd y brif ffactor i ymrodd yn erbyn troseddu. Mor llans yn hynny oherwydd mae yn Bow Street yn unig oedd yn cael ei patrolio, dim yn arall yn Llundain. Yn weithio lle i'r Llys Mona, marchoglau heddlu yr afon a phapur newydd o'r enw Hywyn Crai, a sefydlwyd gan John Fielding. Dyma dechrau'r heddlu cyflogedig oedd hefyd yn gweithio'n amser llawn. Fodd bynnag, nid ond ar un ardal yn Llundain roedd yn cael ei effaith, ac ni ddylanwadol gwbl ardal eraill y Cymru lle roedd Llys Mona cymunedol yn parhau yn arferol. Felly, be chi'n gweld fyna yw pwyso mesur yn y ffactor o heddlu o fewn rhai ardaloedd, ond eto, mae yna cysylltiad i Gymru, oedd e heb effeithio ar Gymru i raddau, achos nhw'n dal y cymunedau yma yn cael ei patrolo fel arfer, yn parhau yr system arferol gyda nhw. Cam 4 wedyn, wel chi'n parhau gyda'r ddadl yma, a'r ddadl wrth gyferbyniol, gan dewis cyfnodau eraill i ddangos y newid neu'r gwelliant. Ac eto, mae yna cysylltiad gyda i Gymru eto. Nawr ni'n mynd nôl i'r 14 ganrif ar 15, daeth newidiadau'n fwy at ardaloedd y China, chi'n gweld Sir Robert Peel wedyn, yn creu yr heddlu metropolitan, a cysylltu fe nôl. Wel, yn amlwg, hwn yw'r falle'r un ni'n gweld y gwelliant fwyaf ble mae Llys Mona really wedi cael y dylanwad na i yn erbyn troseddau. Allwch chi wedyn symud mlaen i'r ail nodwedd o hwn, yn y 1920au cynnar, ble ni'n gweld swyddogion heddlu benywaidd hefyd yn ymddangos. Chi'n gweld ar dechrau'r ymateb yma, chi'n gweld heddlu CID arweinydd hyn, newidiadau heddluoedd yn cael ei gynnal yn Cymru ac yn Loegr. A wedyn 1829 chi'n gweld y sefydliad o Metropolitan, a sut mae hwnna wedyn wedi gweithio tuag at ymladd yn erbyn twf o droseddu. So, twf yn sydyn am y blygoedd y gynulleidfa chwyldro diwylliannol wedi gorfodi cyflymdra newid gan arwain newidiadau mawr yn y dulliau ymladd troseddau. Defnyddio heddlu yw'r prif sy'n cael ei ddefnyddio bellach i gynnal cyfraith a threfn. Nawr chi'n gweld yna ar y diwedd, allan ni wedi mynd ymlaen eto. Mae nhw yn sôn am yr 20fed ganrif, yn cam 5 yna, wrth edrych ar y ail hanner y 14 ganrif ar 15 hefyd. Felly, allan nhw'n sôn ychydig yn fwy am hynny wrth falle dweud ai heddlu yw'r brif ffactor dal. Wel, byswn ni'n gweud taw hynny yw'r brif ffactor heddi. Ond eto, wrth i ni ddod i'r casgliad, maen nhw'n dweud taw newidiadau mwyaf, y cyfnod mwyaf chi'n gweld ydy y chwyldro diwydiannol oherwydd y newidiadau fewn y gymdeithas sydd wedi arwain. Yn yr 20fed ganrif, mae'r lefel o drosodd yn newid. Allech chi wedi sôn fyna am falle y ffurfiau o drosedd, y natur trosedd wedi newid, falle yn fwy technolegol. Felly mae yna ardaloedd nawr fwy o fewn yr heddlu yn cael ei sefydlu fel y canghenion arbennig, y heddlu llofruddiaeth, a'r CID fel maen nhw wedi sôn ychydig ohono fyna. Ond eich bod chi'n cadw ffocws ar y tri chyfnod, bod na enghreifftiau Gymru ym mhob cyfnod, ac bod chi'n sôn yn gronolegol ac yn pwyso mesur yn erbyn y ffactor o fewn y cwestiwn yn gyson. Dewch yn ôl i'r cwestiwn o hyd, dylsech chi bod yn ymgeiswyr llwyddiannus iawn o fewn y cwestiynau yna wedyn. Na i adael e fyna.